Tsawra ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. 2025 ning January shata 17, madi ta 19, rum 9 shana shiga ni hpe ngai Nhkum Hta Seng kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Myen hpyen gumshan dap gaw January shata 17 ya jahpawt hkying 2 AM aten, Nawng Lut ginwang Tam Mahkan mare grup yin hta Myitkyina kaw nna rawt lung wa ai nbungli lahkawng hte bawm mali lang wa jahkrat gasat ai lam chye lu ai. Nbungli bawm wa jahkrat ai shara gaw Tam Mahkan ginra, Tayung Ma Sai Ja Maw dingsa, Ya La Di mare, Tawng Ya Maw mare, Zung Twe Maw mare kaw gap gasat ai re. Dum nta law law hten za hkrum mat ai hte masha si hkala lam nga n nga matut sawk sagawn nga tingnyang re. Myen hpyen gumshan gaw mung shawa nga ai shara hpe madung gap masat tawn nna gap gasat ai lam hpe ndai laman Jinghpaw mung kaw ading ding galaw nga ai re. Lai wa sai January shata 13 ya shani hta mung Hpakan ginra kata mung shawa ni shanu nga ai mare de nbungli bawm wa jahkrat bun ai majaw mung shawa marai matsat asak si sum nna marai 20 jan hkala hkrum ai lam ni byin lai wa sai re. Mare kata shanu nga ai mung shawa ni mung sadi maja let shanu shingbyi nga na matu seng ang ai salang ni kaw nna sun sadi jaw da ai lam ni nga ai re hpe shi sawk Uru Brang tang madun da ai. Sagaing ginwang, Indaw ginra, Mawlu muklung hpe Myen hpyen gumshan dap ni nbungli hte wa gap ai majaw, mung mare masha asak si sum mat ai hte hkra hkala hkrum nga ai re lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshan dap ni gaw January shata 16 ya shana hkying 11 AM aten nbungli hte wa gap gasat ai majaw, mung masha marai masum asak si sum nna, marai manga hkra hkala ai rai nna, mung mare masha ni a dum nta law law mung hten hkrum mat ai re hpe matut chye lu ai. Sagaing ginwang, Indaw ginra kata, mung mare masha nga ai mare kahtawng na, Sirung, laika sharin jawng hte shagit ni hpe nbungli hte wa gap jahten ai re. Ya ten mung mare masha law malawng gaw, tinang shim lum dum ai shara de koi yen hkawm nga sai rai tim, nkau gaw mare kata kaw sha nga taw ai ni mung lawm ai re. Myen hpyen gumshan dap hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni gasat gala majan byin ai majaw, Nam Maling kata hpyen koi yen hkawm ai Sunpyi Yang hpyen yen mung shawa ni hkai lu hkai sha galaw na shara n hkrak ai majaw, yak hkak nga ma ai lam hpyen yen mung shawa ni tsun ai kaw na chye lu ai. Gun rai manu ni grai rawt nga ai majaw, hpyen yen shara kaw mai byin ai hku hkai lu hkai sha ai ni galaw mayu ai rai tim, lamu ga shara gaw si maw si mai hkai n mai, manu ai shara sha n-ga, nga shara mung manu ai ni a majaw yak hkak lam ni grai law ai re. Mare buga de wa mayu tim, ya ten mare kata Myen hpyen gumshan dap ni dap jung shara la da ai re majaw, mare de wa nna galaw lu galaw sha na mung n mai byin hkraw ai lam hpyen yen mung masha langai ya na zawn tsun ai. Lu hkai sha na shara mung n manu, nga mung n manu rai na mi gaw, anhte gaw jahkring hkra sha rai na re ngu na shanu ai re wa ya, ya kanu shata 9 maga de rai wa rai na, mung mare masha ni gaw mare buga de lawan wa mayu, mare kaw gaw dai hpyen ni bai shanu taw rai nga, gara hku n wa wa gaw mayu rai na, rai jam jau nga ga law. Ya ten Nam Maling kata hpyen koi yen nga ai hpyen yen mung shawa ni gaw, Sunpyi Yang, Nsi Yang, Wa Dat Yang mare hkan na hpyen yen mung shawa ni rai nna, hpyen yen aten ladaw mung shata 9 rai mat wa sai re majaw, lam shagu hta grau yak hkak nga ai re hpe shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yin gun jaw nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.